Khah si le kan caan thok hna si law kan caan a tling cang ca khan hnu deuh phanmi kha cu vang kan dawi pah ko hna seh law timi kha hmasa bik van chim ka duh. Pathian a ṭha tuzing caan zong Khrihfabu thawngpang chia theih lo tein a biakinn thiang ah kan phanhter cang. Pathian min thangṭhat si ko seh. Nan dam hna maw? Tuchun cun nan van i dawh tuk hna. Keimah hi Khrihfa upa lei in a voikhatnak chairman ka van ṭuan si le ka van a phuhrung pah i kai pelhmi zong tampi um te la. Ati kha ruah zian nan rak ka thiam lai timi kha kan van sawm hna. I kan bulletin kha van zoh ta hna usih law atu tiang ahcun caan kan thiah ning te khan tlamtling tein hman khawh ding an van i timh ca khan kan i lawm timi kha van chim ka duh. Zapi ca thlacamtu kha kan pastor nih a kan hruai te lai timi kha van chim ka duh. Sile hramthok thlacam kha zaangfah tein cungah rak kan kai piak law Baibal ca ka rel khawh in hramthok thlacamnak caan si te lai. Hi tuzing kan pum hruaitu ah ka van i thimmi cu Peter cakuat pakhatnak a ngan panga a hme paruk khan ka van rel lai. Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut ah toidor tein khua sa u law amah nih a caan a rem a ti tikah an hlorh te hna lai. Amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u. Cathiang kan rel Bawipa thlaw kan chuahpiak ko seh. Tu cu hramthok thlacam dingin kan sawm. Thlacam hna sih. Nifatin kan nunnak lam hruai i thihnak le lohnak chung rak kan kilveng i nan zan muihnak chungin tuzing ni ceu dawh hna lunglawm tein rak kan phakter pinah tuchun zan lei caan hna nangmah thangthat kho dingin kan nunnak lam na hruai caah a hmasa bik ah na min thiang thangthat si ko seh. Ka Pathian, tuchun kan in thangthatnak ah na hla thiang kan sak dingmi worship a kan hruaitu worship kan sak ding siseh, na bia thiang kan ngaih dingmi siseh, thlaza camtu vialte Thiang Thlarau nangmah nih kan umpi lo. Kan hram thang na dongh tiang buaibainak pakhat um lo tein tluang tein sunparnak kan langh khawhnak nangmah kan in sawm. Kan caan kan zeizong vialte na kut thiang chan buin a kan khamtu Nazareth Jesuh min lawng bochan lawmhnak thlak cam biakmi Pathian. Amen. Hramthok thla a kan campiaktu cungah kan i lawm. Tu cu kan zaten dir hna usih law ti thanuam tak in worship sa ding khan kut beng hna usih law timi kha van chim duh. Kut beng hna usih. Cun thawngṭha chim lai tu ah khan keimah ka rak dir ṭhan te lai. Kha tiang khan nanmah le nan caan cio te kha hmang ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Tu cu worship nih a ṭha ning in a kan hruainak caan si lai. Hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu zong Pathian thangṭhatnak kan caan kan peh hna lai le a hramthawknak ah Khrihfa labu 307 Pathian kan thangṭhat hna lai. Kan kan sual sifah ingtu kan Bawi Jesuh a si lo. Pathian sinah kan duh vialte Ahcun a ṭha dah ngai. Hnangamnak tampi um loin fahnak ngaihchiatnak kan huam. Kan duh vialte Pathian sinah Hal loin kan um caah. sinah thlacam u. Zaang ngei lomi kan si cio maw? Kan thil kha a rit tuk ta. A sungmi kan khamtu Jesuh a ngei lai kan hal tikah kan hawi nih an kan hlawt ahcun Pathian bawi sinah chim u. A kut in an lak an bawm lai. A ngamnak kan hmu lai ta. Sualnak ruangah thi dingmi ka pum, keimah ruangah fapa na pe. A pal kho lomi na nun in na ka hruai. Sualnak ruangah thi dingmi thlarau, keimah ruangah na nunnak pe. A rawk kho ti lomi thlarau pu na ka pe. Dawtnak laksawng bik Pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Dawtnak laksawng bik Pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Thiang Thlarau ka nun lam hruaitu, ka nun fim chimtu, Pa Fa Thiang Thlarau, ka hngalh, ka zumhmi ka hngalh cang, a sung bik dawtnak sung ka hngalh cang. Ka hmuh, velngeihnak ka hmu cang, Fapa Jesuh Khrih chungah aa tling. Nitin ka nun lam hmuhsaktu Thiang Thlarau kei ka ngei. Sualnak ruangah thi dingmi ka pum, keimah ruangah fapa na pe. A pal kho lomi na nun in na ka hruai. Sualnak ruangah thi dingmi thlarau, keimah ruangah na nunnak pe. A rawk kho ti lomi thlarau pu na ka pe. Dawtnak laksawng bik Pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Dawtnak laksawng bik Pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Thiang Thlarau ka nun lam hruaitu. Khrih vel. Dawtnak langsung bik Pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Thiang Thlarau ka nun lam hruaitu, ka nun fimchimtu, Pa Fa Thiang Thlarau. Ka hngalh, ka zumhmi ka hngal cang, a sung bik dawtnak sung ka hngal cang. Ka hmuh, velngeihnak ka hmu cang, Fapa Jesuh Khrih chungah a tling. Nitin ka nun lam hmuhsaktu Thiang Thlarau kei ka ngei. Thiang Thlarau kei ka ngei. Khuaruahhar Pathian, fimchimtu Pathian, zungzal kan si mi Pathian. Kan tlaunak hmun i kirpi ṭhan dingah Bawi ṭhutden kaltak tu Pathian. Ka airawh dingah hei sinak na lak, ka nun hrawm dingah nauta bik na thim zeitluk a ngan na dawtnak ka Bawi Jesuh. Thangṭhat ka thlarau tong thiam lo hallelujah ka siangpahrang le ka khamtu Bawi cu thihnak a tei thlan chungin a kan chuahtu zungzal in zungzal kan thangṭhat lai. Ruahchannak Pathian, remdaihnak Pathian, velngeihnak he khat mi Pathian. Na sunparnak kan i hrawm khawhnak hnga nunnak pe siangtu kan Pathian. Ka luatnak ding ca thir chinchin nak hi thiam ka conak hnga na thisen na thlet zeitluk ka cung na ṭhat maw ka Bawi Jesuh. Thangṭhat ka thlarau tong thiam lo hallelujah ka siangpahrang le ka khamtu Bawi cu thihnak a. conak hna na thisen na thesei tluk na cung na ṭhat maw ka Bawi Jesuh. Ka airawh dingah lei sinak hna lak ka nun hrawm dingah nauta bik na thim zeitluk a ngan na dawtnak ka Bawi Jesuh. Ka luatnak ding ca thir cincik na khim thiam ka conak hnga na thisen na thlet zeitluk ka ṭho na ṭhat maw ka Bawi Jesuh. Thangṭhat ka thlarau dong thiam lo hallelujah ka siangpahrang le ka khamtu Bawi cu thihnak ah tei thlan chungin a kan chuahtu zungzal in zungzal kan thangṭhat lai. Thangṭhat ka thlarau dong thiam lo hallelujah ka siangpahrang le ka khamtu Bawi cu thihnak ah lei thlan chungin a kan chuahtu zungzal in zungzal kan thangṭhat lai. Zungzal ah lei thlan chungin a kan chuahtu zungzal in zungzal kan thangṭhat lai. Zungzal in zungzal kan thangṭhat lai. Bawipa cungah kan pek hna lai. Vancung Khua i a ummi ka Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tling cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Bawipa sunparnak co ko seh. Tuchun zong chan sunglawi kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hika rami Pathian thangṭhat awk a rami nan zapi te cungah kan Bawipa Jesuh Khrih sin rami daihnak nan sinah um ko seh. Nihin ka thawngthan ding hi tam ngai ca khan lungsau tein nan vun ka ngaihpiak dingah kan nawl hna. Pakhatnak ah lawmbia chim ka vun duh i nizan kan Khrihfabu nih kum khat chung kan i tinhmi kan program vialte Pathian sin apnak ah hika hin thlacamnak kan ngei kho i cuka cun member chungin minung tampi nan rak chuak kho. Zingka na zi pahra in zanlei na zi pathum le minute 15 tiang hika hin thlacamnak le Pathian hlasaknak le forfialnak in caan kan hmang i a nuam ngai, a nuam zong nuam ngai. Ra khomi vialte nan cungah Khrihfabu min in lawmhnak kan ngei, lawmhnak tampi kan ngei timi kha pakhatnak ah chim ka duh. Cun nihin hi mithar donnak ti cu hawikom a kan pumhpi mi tete an um i lawmhnak te tawite vun chim ka duh ṭhan. Anas a pi le pu kha ka hmuh hna rua ka ti ka vun hmuh hna lo an thu ko ti ka lei oh eh eh si ka lei si oh si si hika hin Anas a pi le pu zong khua maw can te ah kan sin an kan pumpi tawn nihin zong hika hin Pathian thangṭhatnak an kan sin an kan hmanpi i an cungah kan i lawm tuk hringhran voi dang zongah nan man can le nan relrem ah khan cun hika te ah hin Pathian thangṭhatnak caan kan sin kan hmangpi kan hmanpi lengmang u timi kha lawmbia chim bu in ka vun in sawm hna. Cun can sau nawn kan sin a ra kho lomi chinchin zong tu zing tu chun ca mui mui kan vun hmuh ṭhan i kan i lawm. A kan ṭhial tak cang rua ti khin ka ruah i kei cu tu chun khi ka vun hmuh i kuzong ka tlai kho rih lo na tein thar in kan in don ṭhan. Sanu zong cu tla pa ko na tein voi tam deuh zong rak i zuam te timi kha sawm kan duh ṭhan. Cun mithar hei ti ko usih law kan hnulei Christmas ah khan kan tlawng cang na tein kei hna cu kan i tong lo Christmas ah ka um lo i ka hen Kawlram lei in siangkai rami kan naunu Bawi Ṭha Chin zangfa te vun kan dir piak ta law kut beng kan vun welcome ta tua lai. Ani khi lolo second sasa siang kai i Kawlram lei na ra mi si. To chun zong ka hin hlasaknak in Pathian thangṭhatnak caan kan ngeih piak lai ca lawmnak tampi kan ngei. Le karen re da um ko kan ti ko na te khan Kansas barbecue kha tlaihchan deuh ca khan atu kha Kansas ah va um i khim ten ei hnu ah karen ripi zong ra ṭhan te ko lai timi zumnak kan ngei. Pathian nih siangkainak le a ṭhut umnak ah umpi ko seh timi kha thla kan in campiak. Kan Khrihfabu ah tlangrai tam ngai, tu zong a zawmi kan um pa lengmang. I nizan tu chun zong kha keimah ka vun theihmi ah khan pa no te kha hoi te te kha an fa an fa an dam lo le a hniang a hniang labang kha cu tu kha si cu urgent care hna kan kalpi hnga maw ti khan an i ti an ma lawng si lo khan a dang tete zong dam lo mi kan pa tin kan theih cucaah cun kan um hmun cio ah siseh hika thlacam mi zong nih khan dam lo mi hna ca thlacam piak hna usih timi sawm kan duh hna kan fanu Ela zong kha cawn nili ni ah a hrawm tonsil surgery ai tuah i dam tein a phan ṭhan. Cu zong cu Pathian sinah thla campi rih usih nizan ah khan hika hin thlacamnak zong kan ngei piak. Cun Kawlram lei ah thawngpang pakhat van bawipa i vei kha van bawipa i a pa ah khua min cu Vambai aw si. Vambai ah khan nan theih cio ko lai i kan nai nai zanti ni te inn panga kang ti si ma kha kha accident te khi si van chiat ah van bawipa i a pa le an inn zong aa tel ve an thil zong pakhat hmanh an la kho lo an um an kheng cun an ti an rawl zong pakhat taktak hmanh an la kho lo thil thlennak hmanh an i chuahpi kho lo zan ṭim na zi pahnih a si i mata cun chungkhar panga atu hi lungrethei le vansang au in an um cun a hleice in van bawipa i a pa le an si tikah kanmah chungkhar he zong khan pehtlaihnak ngei bantuk an si pehtlaihnak ngeimi an si cucaah cun Khrihfabu zong nih thlacam piak hna usih timi kha hika hmun in sawm kan duh ṭhan hna. Cun a dang pakhat parking kong tlawmpal te vun than ṭhan kan duhmi um i a pakhatnak ah khika khin parking kan ngeimi kha inn hmailei ah khin biakinn he a vun i naih bikmi khi pastor caah reserve tuahmi si. Cun a vun changtu pahnih khi kebei kan ti ko lai cu handicap ca khin handicap ca chiami si. Cun a vun changtu pathum khi visitor parking ti si mileng ca ti si le zarhpini ah hin mileng zong kan va ngeih theng lo ca khan kanmah Khrihfabu nih hei pak hei pak tawn khi si ko i mah kha Khrihfa upa meeting kan tuah i hi hnu cun mah parking pathum kha zarhpini ti bantuk le Christmas eh, sorry Khrihfabu program zapi pumh a simi can paoh ah khan mah parking pathum kha fa pawimi le nausem tlaimi ca reserve siseh ti khan biachahnak kan tuah. Mah ca cun a hleice in atu bantuk khuasik lio ahcun ṭih a nung ngai nau pawimi ca khin rilh sual tluk sual a fawi cun fa nausem a cawimi car seat te pawl nausem cawi bu zong khan lamhlapi kal a har lamhlatpi kal a har ca khan khakane ah pathum te kha nau pawimi le nausem ngeimi nih pak ding khan zapi zong nih kan lawnhpiak hna lai. Cun naupuai mi le nausem ngeimi zong nih khan zangfah tein maka khan nan kan pak piak dingah zong ah khan midang nih kan pak ti lai lo caah khan maka tiah nan kan pak piak dingah kan in nawl fawn hna. Ma pathum khan nan pak lai nan tlum lo ahcun handicap zong kha pak khawh si ko. Maka zong maka te ah khan nan kan pak piak dingah zangfah kan in nawl hna. Khi zante pawl i mino hlacawn ti bantuk ca poi lo. Atu bantuk i Khrihfabu pi in caan kan hman lio caan ah khan chim duh bikmi si. Cun khika lei parking a lawn ko ah khan cun hika biakinn hmai parking te zong kha si khawh chungin pak lo kha kan duh cia ti ahcun zeilo kar ah emergency pakhat kha si in fire truck ti bantuk ra sual selaw khi luhnak le chuahnak a vun donh ding si caah khan khika lei parking a lawn ko ah khan cun khika lei te kha vun kan pak piak te u law a lawn lo sual si le khi hi aa kuihnak zawn te hrawng si loin mu a chak deuh ti bantuk zong vun pak ah khin motor ngan mi ti khin a kal khawhnak ding vun lawn piak ding kha hika hin zangfah kan i nawl hna. Cun hmaizarh khi tlawmpal te kan bulletin hi ai thlengmi um te lai i worship group nih khan tlawmpal te remhmi le chapmi an vun ngeimi um i khakha hmaizarh ah kan bulletin tlawmpal te ai thleng te tampi si lai lo tlawmte lawng si lai i khakha khuaruahhar lo ding khan ka vun in chimh cia hna. Cun kan Khrihfabu i kum khat chung kan cawlcanghnak calendar kha mipi sinah kan in pe kho rih hna lo. Atu kha copy 180 le zeimaw kan tuah lai i innleng ah kan chia lai i innleng nan chuah tikah khan i lak cio te u law mah kha kha atu kum kum khat chung Khrihfabu nih kan ngeih ciami program a si. A karlak ah pakhat pahnih te aa thlengmi um si le aa thlen ning khan thong kan thanh ṭhan te lai i khakha ning khan kum khat chung ṭhutdir si lai i kan busy ngai. February in December tiang khi a lawngmi zarh thum hrawng lawng um. Wedding le bang cu lawng ti lo. Le muipi kan pek i dih cang. Le wedding duhmi nan um si ahcun biatak tein Khrihfa upa sinah catial hna nan tuah hau te lai. Ani bak hi lawng ti lo. Le kan puai sin chiat ngai ka khin nan chuah pa rak lak te u timi kha theihter kan duh hna. Cun Viber group kha a thar kan sermi um i media group media nan kan media group nih khan kan ser piak zia ti cun atu kan hman cuahmah mi kha khi member a si ti lomi ti bantuk khuadang aa ṭhial cangmi ti bantuk a tam tuk an ti a chung ummi kha le zeitin dik khi anmah nih minung vun hlon dingah khan le ahodah kan hlon sual ti bantuk zong a thei loin member zong i hlon sual te pawl a foi tikah khan group thar an kan ser piak i nizan zong kha thawngthan an vun tuah kha nizan ti ni ah khan mah te kha a si kho chungin mah Viber group ah khan nihin zong invitation an vun tuah ṭhan te lai i mah tein join khawh si maka khan join rak zuam cio te u. Cun atu kan hman cuahmah mi kha hi hnu zarh khat maw vei maw ah khan thah a si te lai i a tharmi ah khan si kho chung rak join cio te u timi zong kha theihter kan duh fawn hna. Cun Khrihfa upa, deacon upa a hlun le thar kha pum dih in caan tawite kan ngeih lai caan kan ngeihmi um caah khan pum dih in leng ah hika biakinn ruah le thawhlawm hna kan rel tuktak a dih khan inn tang i meeting room ah khan tonnak kan ngei te hna lai. Khrihfa upa tu i tu ṭuan liomi le kan hnu kum i hlun kan a ṭuan ti lomi kha inntang ah tonnak kan ngei te hna lai timi kha remind ka vun in tuah duh fawn hna. Cun pastor kha nan theih bantukin hika in pastor pakhat kan ngei i kan Khrihfabu kan zohkhentu ah full time in rian a kan ṭuan piakmi si. I hmaizarh atu thaizing cacawn nikhat ni thawk hin office hours te a ngei lai i hi zung ah hin cacawn nikhat ni in nithum ni tiang zinglei nazi 9 in chun 12 tiang kha ka hin zung ah a ṭhu peng lai. Cucaah cun pumpak in thlacam piak a duhmi nih hi kan rak fuh khawh si lai. Pumpak in telephone chawn a duhmi khi privacy deuh in mu private deuh in fung chawn a duhmi nan um si ahcun hika hin chawn khawh si lai. Thlacam a duhmi, tawn biaruah a duhmi, pumpak a rian fial a duhmi nan um si ahcun zinglei nazi 9 in chun 12 tiang cacawn nikhat ni in nithum ni tiang kain punghman um lai i maka khan rat khawh si lai timi te kha theihter kan duh hna. Can dang zongah khan chawnh khawh peng a si ko, len khawh peng a si ko, asinatein khua maw can ah khan ai manh sual lai lo ti zong khan phone chon nan duh nan chon lo sual lai. Cucaah cun hika hin a um peng lai. Cun tahchunhnak ah appointment tete ngeih i kalpi ding nan ngeih zongah khan kha ni thum chung i mah suimilam caan te kha hrial khawh vun i zuam i law chon ni li ni nga ni kha cu chun ni tlak zeitik caan paoh ah khin appointment zulh te pawl kalpi khawh si ṭhiamṭhiam. Mah ni thum kha zanlei sang zong kha aa man ṭhiamṭhiam. Cucaah cun hrial hrial awk a ṭhat lo tu ah khan cun mah suimilam caan ah khan rian nan fial khawh ṭhiamṭhiam. Amah um lo le rian amah pumpak zeimaw poimaw mi a ngei sual le zeimaw ngei ah khan cun kan Viber group ah khan nihin hi ka um lai lo ti bantuk a thawng kan thanh te lai i kha si lo paohpaoh ah khan cun zung ah um peng lai. Cun Ziaticun cheukhat kha kan dam lo maw, thlacam piak maw, biaruah kan herh tikah khan kanmah nih kan herh tikah amah nih a thei lo. Amah nih a theih lo tikah khan aho paoh inn kip ah kan veh thiam ve lo. Theih ah khan cu kan veh ko mu. Mah ca khan khakha kan tuah bal lomi si i kan i ziak lo sual ah hmailei kha mah khan tuah tuah khawh kan i zuam lai. Hika hin pastor kha tawn khawh le chawn khawh i zuam u si timi te kha bulletin zong ah khan a caan te khi kan vun ṭial te lai. Kha ka sau nawn in vun than ka duh. Cun kan pastor kha CBC USA Mission department aiawh in rian rian her in February ni 24 in khual tlawng lai i March thla ni 20 lawnglawng ah rak kir te lai. Thlakhat dengmang Malaysia le India ram ah cawnpiaknak le training tuah ding an kal lai. Cucaah cun mah hlan zong ah khan pastor bawmh herhmi tete nan ngeih si ahcun mah atu February ni 24 hlan ah khan chimh chawn khawh i zuam te u timi zong kha theihter kan duh hna. Cun bulletin a hnu lei kan ṭialmi Khrihfabu thlakhat chung cawlcanghnak te khan vun zoh law atu ra dingmi thla ni 15 kha mino program in hika biakinn ah zan khuadei thlacamnak um lai. A thleice in mino vialte kha a dammi le khualtlawng lomi cu tel khawh dingin kan in sawm hna. Cun mino program a si i mino lawng thlacam ding ti si loin a dang zong a ra khomi hika zan khua nan dei khawh lo zongah khan nan um khawh chung tiang um in thlacamnak ah rak ra cio dingin kan in sawm fawn hna. Cun thla ni 22 ni khi kan miphun ni tuah ding a si. A hmun le caan cu community lei nan kan thlah an kan thanh i Viber group zong kan rak thanh ṭhan te lai detail in address siseh a tuahnak caan siseh hmaizarh lei ah kan vun thanh ṭhan te lai. Cun thla ni 28 le ni kua khi ni kua cu um lo mu. Thla ni 28 le March ni khat khi hika hin Sunday School Teachers Training kan ngei lai i Sunday School chimtu sia siama te cawn training kan ngei lai. Cawnpiaktu dingah siama Rosi Bawi Ṭhapar kan sawm i amah zong tlamtling cang. Hika rat ding na ready. Thei lomi nan um sual si ahcun Chinchup kha Chinchup i siama Rosi Bawi Ṭhapar kha si lai. Cun Sunday School zong atu kum ca kha nihin in kan thok ṭhan cang. Tuzing kan fale tampi hika hin Sunday School an rak kai kho. Pastor nih biaruahnak le thlacamnak a ngeih piak hna. Sia siama te zong tlamtling tein an rak ra kho. Lawmhnak tampi kan ngei. Sunday School sia siama siseh, cun hika worship kan hruaitu music media Khrihfabu hika pumhnak a si khawhnak dingah rianṭuantu vialte a group in siseh pumpak in siseh nan zapi cungah lawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih pumpak in thluachuah kan pe cio ko hna seh. Cun nihin hi rianṭuantu tete Khrihfabu chungah volunteer in rian fialmi tete thlacam piaknak kan ngei rih lai. Kan hnu zarh kan ngei lio zongah khan ka rak chim cang, voikhat a ra rih lai timi kha. Le tukum hi ministry tete tampi kan ngei i ziah mah tik lawmmam hin kan ministry hi tam ti zong khan a khuaruahharmi lung a tuaimi kan um men lai. Sinain mino lei zong siseh, bupi lei zong siseh, teima deuh in rian ṭuan kan vun i tim ca khan si. Ve ah zapi zong nih khan lungtuai tam tu si lo khan thlacam tu khan i bawm usih, bawm hna usih timi kha nawl kan duh hna. Atu min ka vun chimmi pawl hi ka vun chim dih in hika hin kan chuak lai i pastor nih thlacamnak kan ngei piak te lai. A pakhatnak ah building le property committee si lai i a kan hruaitu ah Pu Siang Hre Lin si lai. Cun a chungtel kha chat pastor le Pu Tial Khar, Salai Tial Khar Lian le Pu Van Thawng Lian, Pu Chan Mawng, Pu Sang Chum, Pu Van Dawt Cung le Pu Za Biak an si lai. Cun youth mino kha ministry pali an ngei, anmah mino chung rianṭuannak caah maka khan support ministry ah khan hruaitu kha tlangval Jacob Cung Nung si, a bawmtu ah Leng Eli Par. Prayer Ministry ah Siama Thawng Thluai Nawn, bawmtu ah Leng Du Tin Tlem, Student Ministry ah hruaitu Tlangval Lian Peng, bawmtu Leng Cer Thlia, Discipleship Ministry ah hruaitu kha Tlangval Rual Lian Thang si, bawmtu kha Tlangval Cung Lian Thawng si lai. Cun Men's Ministry Pa Bu, Pa Bu kha zahan ah khan kan vun ser khawh i nu nih nan kan tei tuk cang ca khan pa zong kan dir ve cang lai kan ti. Subu le lawmbawm tete zong kan in kholh te hna lai i ralring te law. Makhakha kan hruaitu dingah Pu Ram Kip Bawi si lai, bawmtu dingah Pu Dar Thawng Hnin si lai i a chungah rianṭuanpitu dingah Pu Cung Hlei Thang, Pu No Lian Thang, Pu Peng Lian, Pu Thla Awi, Pu Kei Lian Kap, cun church chairman le church pastor kha si te lai. Mah vialte kha atu hi thawng thanh dih in hika hin zangfah tein vun chuak law pastor nih thlacamnak kan ngei piak te lai. Mah dih cun kan program in kan kal ṭhan te lai. Lawmnak tampi ka ngei. Pastor thlacam piak dingah cungah vun kai ding kan sawm fawn. Si. Nan min? Oh, Rual Lian Sang. Khoika zawn ah? Ah, ah, si. Si. Hika hin disciple ministry ah khan tlangval Rual Lian Sang si lai. Si. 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 Si Rual Lian Sang. Thang ti ai ti le sang si la. Si ne seh kan i lawm. Si hi sermi cu chim bantukin kan sermi cu pum simi Jesuh Khrih pum Khrihfabu a si le cu ahcun a ṭeng nge lawng te ministry kha kan si kutke vialte kha kan si le ṭhannak ding caah tuahmi si. Hi Khrihfabu i ṭhang si hmailei ah rian kaupi ṭuan si a pum simi Khrihfabu Pathian sunparternak ah ti a sermi a van si le kha vialte kha kan van sermi a si le ṭhanchonak kha a van si mi kan tuahmi a si timi te kha chim ka van duh. A lam kip in tukum ah tampi kan ṭhan khawh chin nakhnga van sermi si le cucu nannih zong hi bantukin committee ah nan i tel tikah Pathian nih rian pum simi ah rianṭuantu ding nan si bantukin Pathian nih thinlung tak te le ruahnak dihlak kan thazaang dihlak rianṭuan a duh bantukin Bawipa caah ṭuan khomi nan si hi Pathian nih amah caah hman an duh hna bantukin ai pe khomi nan si nakhnga ding caah nin zongah thla kan camnak ding kha a van si caah timi te kha chim ka van duhmi cu si. Bawipa nih in hmang ko na seh, thluachuah in pe na seh, nanmah thawngin a pum simi Khrihfabu dam seh, thluachuah co seh, a sunparnak he hmu seh, a muisam he hmu hna seh tiah sermi si. Kanmah sunparnak le lianngannak si loin ka rian kan ṭuanpiaktu Pathian sunpar le lianngan peknak dingah sermi a si. Nang le kei cu hriamnam kan si. Hriamnam cu ai tlaih i a hmangtu pa um a hau. Cu lawnglawng ah si ban nang le kei cu hriamnam kan si. Kan i cu bantukin Pathian nih a kan hman kha hau bantukin Bawipa sawmbu tein le rianṭuan sawmbu tein rian a ṭuanmi sunpartertu kan sinak lai nan sinak lai Bawipa nih lam in hruai ko na seh. Zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan thin nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i a chiahmi laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si. Cucu ni ah lungthin tak nan lungthin lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i a chiahmi laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si. Cucu si. A rian kan ṭuanmi taktak cu piakmi cu Khrih kha a si timi te kha nihin ah langhter kha ka van chimmi tuan i ka chimmi a pehtlai chim ka duhmi cu si. Kai lawm. Thla kan van cam la. Maw Pathian, na sinah thla ka van cam kho i kai lawm. Na Khrihfabu cu na dirh i cucu ka pum a si tiah Bawipa a pum a si tiah Paul nih a kan cawnpiak i a lu zong kha amah a si a ti. Pum a ṭhan khawhnak dingah pum chung i nge bantukin tahchunh kan si le zumtu le nangmah he ai ṭhen khomi kan si lo i cu bantukin pum chungah a nge a ṭeng a um bantukin Khrihfabu pum chung zongah hin a nge a ṭeng kha ser a um i ministry tampi cu ser a si i cu a nge ṭeng nih ai timh dingmi cu Pathian nangmah sunpartertu lianngantertu kha a si bantukin pum a ṭhannak ding caah a nge kha a cawl kha a hauh caah cucu dirhmi a si. Cu bantukin atu zongah i bantukin ministry cu dirh ṭhan a si caah Bawipa na kut thiang kan van in chanh. Nangmah pum ai peh lo a si ahcun zeihmanh a tuah kho lo bantukin a nge ṭeng nai zeihmanh an si lo bantukin Bawipa nai tel lo ahcun cu caah kan van in sawm i hi hi ni atu ministry pawl vialte ah Bawipa a ṭuantu vialte na thiang thlarau ṭhawnnak kan van umpi hna law nangmah sunpar lianngantertu na muisam an hmuh khawhnak ding caah rianṭuantu an si an i hngalh i thinlung takte he a rian ka ṭuanpiakmi Pathian a si tiin rian an ṭuan i Bawipa rian a si ti hngalh in rian a ṭuanmi an sinak lai Thiang Thlarau lamhruai hna law cawnpiak hna law hmang hram ko hna hriamnam ṭha bantukin hmang ko hna tiah na min in thluachuah ka pek hna. Kai lawm tuk Bawipa, na kan duhpiakmi cu zumh awk tlak tein rian ṭuan i si, fel tein rian ṭuan i si, daithlang na duh lo bantukin daithlang lo tein zumh awk tlak tein a ṭuan khomi a chuahmi an si khawhnak dingah lamhruai hna law cunglei a rami fimnak, thiamnak, hngalh khawhnak van pe ko hna tiah thla ka campiak hna. Thinsaunak, tangdornak zong van pe hna law na pum caah santlaimi a ṭengnge bantukin a can khawhnak dingah Thiang Thlarau nangmah nih van hmang hram ko hna tiah thla ka campiak hna. Kai lawm tuk na sunparnak lianngannak caah si ko seh. Minung sunparnak caah dirhmi a si lo, sermi a si lo. Nangmah muisam sunparnak caah hmuhnak caah a si bantukin nangmah nih co dih ko. Lianngannak vialte kan pek, sunparnak vialte nangmah nih co dih. Hi bia vialte na kut thiang kan chanh. Na Fapa Jesuh min in thlan campa Pathian. Amen. Kan dihlak tein kan dir hna lai. Nannih cu thla nan cam tikah nan innkhaan chungah va lut u law innka va kharkhumh u law cuticun hmuh khawh lomi nan Pa sinah khan va cam u. Cun a thli tein nan tuahmi a hmutu nan Pa nih khan laksawng an pek hna lai. Cucaah hi bantukin thla nan cam awk a si. Vancung khua i a ummi ka Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl na kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualfarnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Jesuh nih bia a chim dih cun van lei kha a zoh i, Pa, caan kha a cu cang. Na Fapa nih sunparnak khan pek ve hna. Na Fapa cu sunpar. Na ka pekmi vialte hna cu zungzal nunnak ka pek hna nakhnga mi vialte cung i nawlngeihnak cu na ka pek cang. Cun Pathian taktak a simi nangmah hngalh le nangmah nih na thlahmi Jesuh Khrih hngalh hi zungzal nunnak cu a si. Kan dihlak in kan ṭhu hna lai. Thla kan cam lai. Bawipa, na kan dawtnak vel thawngin nihin ni chun caan zong nangmah thangṭhat kho dingin kan nunnak lam na kan hruai ṭhan caah na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Ka Pa, na kan dawtnak vel thawng nifatin te kan ṭuan kan kawl hawlnak chungin Bawipa nangmah i thluachuah na kan pekmi cheuhra cheukhat siseh thawhlawm a dangdang in na sinah kanmah le kan ti khawh tawk cio kan rak put ṭhan cang. Hi chaw hi nangmah duhnak hmun le hma a kalmi chaw a cang nakhnga nangmah nih thar thlo kan chuahpiak law petu vialte hna an cung zongah thar na thluachuah tlung ṭhan rih seh law hi bantukin hmailei caan zong ṭhawng chin lengmang i a pe ṭhan khomi fanu fapa kan si dih khawh cio nakhnga pumpak cio kan nunnak nangmah nih fim kan chim kan cawnpiak ṭhan ko. Kan chaw kan nunnak kan zeizong te nangmah kut chungah chanh ṭhan bu na kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min sin zaangfah hal in thla ka cam ka biakmi ka Pathian nung. Amen. Leicung kan nunnak caan tawite chungah zeidah kan kawl hawl sui ngun lungṭial maw minthan liannak maw a dong kho ti lai maw na diriam hnu ah cu nak sang chinchin na kawl peng ahcun leicung na nunnak sullam man sung kha ruah ṭhan a hau cang ko. Si tak e nu bawi. Na na aw ṭha tuk e cucu. Zei ti tiah ka van ngaih i keimah i a ṭha timi cu tlolh awk ṭha lo. Sihmanhsehlaw van ṭha tuk ka van i lunghmuih tuk e. Hlasak thiam hi kan rak tam ngai keimah tel in. Kan Khrihfabu mak ngai keimah nan nan ka nihsawh ngai ve cu aw. Sinain hla rak sa ve mi ka rak si cu. Ka ka sa ka sa lo tu kha va si le si. Kan sak piak te hna la nu bu phungchim lai tu ah. Cucu sira kan i lawm nu bawi no ṭha tuk nang zong a rauh hlan ah kan sat Obama nih a uar takmi an barbecue khan ei khawh in a ra te la ti le si ka hmun te ah van um ve tikah cun hlasa khomi kan tam ngaimi kan si kan i lawm Bawipa chuan pe seh sine selaw Khrihfabu hna kan nih rian kan zapi tein Pathian sinah thla kan cam lai. Kan Kawlram nan theih bantukin kan cam ṭhan lai. Thlacam lawnglawng hi ṭha cem in kan bawmh khawh cemmi si Pathian rian a ṭuan hau bantukin kan unau caah thla kan cam refugee ramdang i ummi IDPS ram chung i ai dormi kan unau a kekkuaimi a lungrawkmi tampi an um thla kan campiak hna lai. Cucu thla kan cam lai kan ram caah a rauh hlan zong i ṭhen seh Bawipa nih Kawlram ralkap pawl zong lungthin a nem kho teu PDF vialte zong a si thla kan campiak dih hna lai thlacam kha kan rian si Rome ngan 13 ah Paul nih thla campiak u te nan uktu kha cucaah kan cammi a si sine sela cun kan zapi kan van dir hna lai i kan fale te ca kan cam la rianṭuantu vialte nizan zong kan cam bantuk deacon women ministry ministry vialte ca zong ah thla kan cam la CE siasiamah te kan fale te kan cam la missionary tukum ah pasarih kan chap i kan kawl cuahmah lio kan hmuh khawhnak ah pasarih pahra an si lai khoika ram ah dek an si te lai atu hi an van kan kawl lai an van kan pek lai cucu si cun thla kan cam la kan hmuh piak i a ṭha cem tu kum ah missionary kan thlah bantuk in pahra an si lai i tu kum ah 25 tlawm cem ding in kan hal la Bawipa 25 tal hi na kan pek hau ka ti cucu kan hal la tukum hrimhrim ah thlarau tlau soul winning 25 souls kan ngah khawhnak dingah thla kan cam la cucun a dam lomi hika thawngthawng te unau a dam lomi an ummi caah thla kan cam lai cun ela zong khai pung kho lo te ela ca zongah thla kan van cam lai cucu dam lomi kan van theih tawk a si cucu thla kan cam piak hna lai kan Khrihfabu hmailei kar hlannak ding vialte kan theih tawk in rianṭuantu vialte zong thla kan cam lai Pathian sinah lunglawmhnak kan chim pah lai kan zapi tein thla cam na usih Bawipa ṭihzah bu na sau cem amen kan van i hrawm ṭhan lai kan zapi in thla cam na usih Maw hallelujah ka pa na min thangṭha ko seh Aw nihin zongah hi bantuk in a kan dawt i kan ra kho i kan i lawm i na min thangṭha kan in thangṭhat khawh kan in biak khawh caah na min thangṭha ko seh. Maw Pathian kan i tuah khawhmi um lo caah nangmah kan van in hal ko. Nangmah he kan i pehtlaih lo ahcun zeihmanh in thei kan tlai khawh lo caah a si. Aw Bawipa na min thangṭha ko seh. Aw Bawipa, aw hi na Khrihfabu zong nangmah nih dirhmi si bantuk nihin tiang lam na kan hruai na kan umpi kan hmuh i kan i lawm. Bawipa kan nun thiam lomi ah kan ngaithiam. Nawl kan ngaih lo thiammi ah kan ngaithiam law na nawl ngaimi na duh ning i kalmi kan si khawhnak ah tukum 25 chungah aw lam kan hruai law Thiang Thlarau ti a thla ka cam. Ministry vialte zong thluachuah kan pek. Nangmah sunparnak ding caah siseh, lianngannak ding caah siseh, hruaitu vialte thlarau khat hna seh. O Bawipa, o cuticun na pum simi Khrihfabu a ṭhannak ah rian a ṭuan kho chin lengmang tu kan sinak lai lam kan hruai law thluachuah kan pe chin lengmang ko tiah zaangfah kan in nawl. Kan fale te vialte thluachuah kan pek na min in cathiam mi mifim mi nangmah rian ṭuantu tampi chuak na seh. Nangmah sunpartertu siseh, hi Khrihfabu cu na ṭum hlan tiang hmun seh. Kan i lawm tuk hi biakinn ṭha na kan pekmi cung zongah kan i lawm. Sia mah te zong hmang hna law cuticun maw Pathian thlarau khat hna seh kan fanau vialte biatak hmuh theihter le Jesuh nun a neihtertu an sinak lai thla kan cam. Bawipa na min thangṭha ko seh. O Kawlram ca zong a thla kan cam dai daihnak he rauh hlan ah um cang ko seh ka pa. O a harsa mi le lungrawk mi tampi refugee IDP an tam tuk. Bawipa cu si caah an lungṭhawng mi vialte nemter kho Pathian i phuang law o rauhlan zong ah daih khawhnak lai thla kan cam ram ṭha ram dai cang hram ko seh tiah thla kan cam. Bawipa missionary zong na kan thlah piak i pasarih zong kan hmuh piak law Bawipa ṭha cem kan thlah piak law tukum zong ah Bawipa mi thlarau tlau tampi pa 25 tang si loin o kan pe hram ko tiah thla kan cam. O Bawipa hmang hram ko hna missionary. Mizaw zong dam lomi an um hna ila siseh tongtong te unau Jesuh min in thluachuah kan pek damtertu na sinak van i phuang law an dam khawhnak ah thla kan cam. Na min thangṭha ko seh Bawipa cuticun aw Bawipa sunparnak he nangmah nih co dih law lianngannak vialte kan van in pek. Aw na Khrihfabu na dawt tuk nihin tiang zong thih lonak in na kan kilven lam na kan hruai kan i lawm. Harsatnak phunphun zong na kan umpi teitu ah na kan chiah. Nihin tiang zong ah lam kan hruai in khat cio in thi lonak na kan kil kan i lawm. Bawipa na min kan in thangṭhat. Na dawtnak na ra daw ṭhatnak rel chin lengmang ni innchungkhar cio kan siter ko. Na nawl ngaimi kan siter. A lamkip in thluachuah hmumi thinlung taksa thlarau ah dammi innchungkhar kan siter law nangmah hi an duhmi le pakhatnak ah an chiami chungkhar kan sinak cio thluachuah kan pe law lam kan hruai ko tiah thla kan cam. Kan i lawm tuk an rian ṭuannak cio zong thluachuah na pek na nihin tiang kan i lawm. An kalnak zong ah accident in lam na hruai hna. Oh, na kilven hna i nihin tiang zong ah accident na kilven hna i kan i lawm an kalnak cio zong ah an rianṭuannak zong ah Bawipa umpi hna law anmah bangin company zong thluachuah hmu ko seh. Susi ṭuanmi vialte zong thluachuah kan pek hna. Bawipa an ṭuanmi susi zong ah Bawipa oh Bawipa customer an ei tik zong ah thawtnam an theih khawh i oh cutin an rian ṭuan hawi hna he an pu le te zong rualrem tein an ṭuan khawh nakhnga ca Bawipa nangmah nih Bawipa lam umpi hna law pengin tu tiang zong na umpi bantukin oh tiah a ṭhangcho chin lengmang tu le na sunparnak ca hmang kho chin tu an sinak ah thla kan cam. An company vialte zong nangmah cuticun thluachuah pe hna law anmah hmangin Bawipa ṭhancho chin lengmang tu an si khawhnak ting ziang zong an rianṭuannak hmun vialte zong thluachuah kan pek hna. Kan i lawm tuk Bawipa hi bantukin na Khrihfabu chung na tuahsernak vialte ruah tikah chim cawk lo hi si. Kan i lawm tuk na dawtnak na ṭhatnak rel peng i lunglawmhnak chim khotu kan siter peng. Kan i lawm tuk nihin ah mah zat in Khrihfabu vialte lungrual in thla kan cammi zong na kan theihpiak i Bawipa hmailei ah tette khan nun tiang zong in Bawipa chimphuan ding um hram ko seh tiin thla kan cam. Kan i lawm tuk i bia vialte na kut thiang kan chanh Jesuh min in thlan cam Pa Pathian. Hmm. Amen. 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 Hallelujah. Hmm. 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 Amen. Kan ṭhu lai. Mitsur ruang taktak cu keimah hi ka si, fiang tein Jesuh nih a ti. Nannih cu a nge nan si, keimah ah hin i pe u. Kei zong nanmah he ka pe ve lai tiah a ti. Thei tampi kan tlai khawh nakhnga Jesuh he kan i pe a herh. Jesuh sinah kan hrampi cu kan si ter i kan bun a herh. Jesuh kan chungah a um i a chungah kan um ve a herh. Khrih Jesuh he nan i penak thawngin thei ṭha tampi in va tlai tuah. Aa tlai lomi nge vialte hna cun kan i mei ah khangh a si lai a ti. Kei ka nawlbia cu keimah nih kan dawt hna bantukin khat le khat i daw u, tiah Jesuh nih a ti. Thei tampi kan tlai khawh nakhnga Jesuh he kan i pe a herh. Jesuh sinah kan hrampi cu kan si ter i kan bun a herh. Jesuh kan chungah a um i a chungah kan um ve a herh. Khrih Jesuh he nan i penak thawngin thei ṭha tampi in va tlai tuah. Kan nun Pathian sunparnak a langhter maw? Thei ṭha a tlaimi kan si maw? Nannih nih nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna i a mun ding thei tampi in va tlai u a ti. Thei tampi kan tlai khawh nakhnga Jesuh he kan i pe a herh. Jesuh sinah kan hrampi cu kan si ter i kan bun a herh. Jesuh kan chungah a um i a chungah kan um ve a herh. Khrih Jesuh he nan i penak thawngin thei ṭha tampi in va tlai tuah. Kan zapi te dir ding in Pathian thangṭhatnak hla 149 sa ṭi hna lai. Jesuh min kha thangṭhat ko u, va min i thangṭhat fawn, va min i thangṭhat fawn, sunparnak kha va pe u law, Bawi bik cu Bawi bik cu chin ter u, Bawi bik cu chin ter u. Bawi Jesuh ca a thimi hna amah thangṭhatnak in amah thangṭhatnak in kan. Hramthawk thlacam in tucaan tiang caan a kan hmangpiaktu vialte nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. A kan umpitu kan Pathian cung zongah kan i lawm timi kha van chim ka duh. Caan a kan hmangpiaktu vialte nan thiam tuk kan i lawm. Mino zong tuzing cu a hlei nan van thiam khun. Pa pawl zong kha angki nak lawng te nan van hruk le nan idea ma si dah ka thei lo kha. Ka uar ka uar tak mi phun si ma kha. Kan rak aupi lengmang mi kan aupi khawh lomi si kha kha. Kha bantuk te khan hmailei zongah hruai khawh bang kan zuam lengmang caan hman piak khawh bang kan zuam lengmang timi kha van chim ka duh. Solo a kan sak piaktu zong na cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha van chim ka duh. Sile kan caan dang cu a kal thluahmah cang ko i thawngṭha chimnak lei khan kan lut lai le. Tu cu oi dang ah kan tuah bal lomi kan pastor thawngṭha chim sawmnak ah khan kan kan zapei kan beng hna lai ti kan pastor ka rak kai ka a phak i amah nih a za ti hlan lo tiang kha kan ngol la lo mu. Minung si dang thazaang kan peknak zong si ve cu. Kha ruang khan tu cu kan pastor sawmnak ah khan kan zapei kan beng la amah nih a za ti hlan lo kan beng la mu. Cu kan hei hmuh ko khi an li cu dong lo in ti nan pe chim pe ka hluat do concrete an kai zo sine pawl kha va zoh lo ma lo nan beng peng sau an dir dih la ti kan an beng thangthatnak kha miphun pi sinak million ngan sinak Japan te hna American ra miphun pi vialte pawl khi hluat do te pawl meeting an tuah zong chalong te se dir piak viar i kut beng se a dong an dong lo kan nih Laimi tu kha voi hnih ti beng e za tang e rak ti za pawl kha kan rak si miphun pi le vai cu an rak hmang dih le ka ka se le tu kan chairman nih a thar a van thun le ka van ning zak ngai cucu se fak tuk in nan beng le cucu se a van thun ta mi se ko kha le kan van i lawm se ne se mi cong lawmh le thangthat pek cu a sual lo an ti cah si Thil ṭha simi ah conglawmh ai tel, mi thazaang pek khi a ṭha tuk, kutbengh piak zong a ṭha tuk ti si. Cucu a van si. A ṭhalomi nakin a ṭha deuhmi kutbengh pek kha a si ko ti si bantukin si ne seh. Na zaten Khrih min in kut kan tlaih hna. Pathian sin i rami daihnak, damnak, hnangamnak, lawmhnak vialte nan cungah um ko seh. Pathian nih pek a kan duh kan pa a si. Pathian cu thlarau kan pa a si. Hello? Hello? Okay. Hmm, van tuah te ko la. Oh, oh, ka van on lo ma. Te rian nan ṭuannak kan kalnak ah hi can te hmanh kan nunnak a tlai khawh lomi kan si. Amah thawng in a kan kilven caah nihin tiang dam le lawm tein innchungkhar tling hna kan si khawh. Van ruah ahcun ruah ding lawng te si sinain hi vawlei chawva rianṭuannak nih a kan nenh i a chel caan ah kan nunnak kha ruah khawh lo dingin busy busy ti peng nih a kan uk caah Satan nih rian a ṭuan ve le tisa Pathian kha hmuh khawh lo dingin Pa nih kan cungah a ṭhatmi a kan tuahsermi mit a kan cawtter i thlarau mit a kan cawtter caah micheu cu a relzia thiam lomi le Pathian nih a tuahsernak ruat kho loin a kan tuah caah minung tampi kan umnak khi si. Cucu Satan nih a hriamnam ṭha bik khi si ve. Ai tik a bik in ai tinhmi Satan cu kan ral si caah mi ṭhalo pa kan ral a si caah khan hrawh tuk le thah awk lawngte a rat caah a si. Anih cu thil ṭha ai tim bal lo. Pathian fale te caah thil ṭha tuah ai tim bal lo. Thil sual a tuah lai. Pathian a hmuh khawh lo dingin kan mit a kan cawtter lai. Tachuah ram ah luh a kan duh lo. Kanaan ram cawhnuk le khuaitali luannak ram ah chiah a kan duh lo. Israel mi dang cu ṭhiamṭhiam in a tuah hna. Hmuh khawh lo dingin a tuah hna. Bochan kho lo dingin a tuah hna. Pathian i ral ser dingin an nunnak zongah lam a hruaitu a rak si. Nin zong kan nunnak zong cu ṭhiamṭhiam a si. Cucaah ni ah nang le kei mi van ṭha cem kan si. Mi thluachuak mi kan si. Vawlei cungah Pathian a hngalmi, zumtu a simi, Pathian thangṭhat ah a rami, ai pummi na hin ah nangmah hi mi thluachuak blesses men kan si. Cucu mi thluachuak si. Pathian nih mi thluachuak timi hi amah thei lomi le tingtawng in million in a neimi hi nihin ah Pathian mithmuh ah mi thluachuak an si lo. Pathian mithmuh ahcun amah nawl a ngaimi, amah a zummi a fale te hi mi thluachuak vancung pennak ah a lut i zungzal nunnak a comi hi nunchan a nei i mi thluachuak a timi cu si. Nunnak a nei lomi, Khrih a nei lomi mi thluachuak kan si lo. Vulei ah um hna lah selaw, chuak hna lah selaw ṭha deuh. Zeicah zungzal hell kal ding an si caah a si. Cucaah Pathian hi lawm peng ko na sih. Nihin ah rami vialte zarhkhat chung rian nan ṭuan, atu nazi pahnih te Pathian nih nan cung le kan cung a tuah sernak kha sunparnak pek awkah kan ra. Pathian biak timi cu kan thinlung, kan ruahnak dihlak kha van i put i van bungh kha si Pathian hmai ah. Hla in thangṭhat kha si. A lianngannak vialte kha Pathian kha kan thangṭhat kha si. A tuahmi vialte kha kan cung i ummi vialte a lianngannak vialte kha upatnak pek a si. Pray thangṭhat pek a si. Kan chawva pek a si. Cheuhra cheukhat pek a si. Thawhlawm pek a si. Cucu Pathian biak a si. Asinain kei nih ni ah thawngṭha ka van chim le Pathian bia in nan kir ve lai. Cucu Pathian nih a ka pektermi tuukhal nih tuu a pekmi a si. Nin zong ka chim lai i a ngaitu caah thawngṭha hi hmual a um lo. Jesuh nih ka bia cu a thei i a tuahmi ca lawng ah san a tlai ti a nung. Cucu lung cung i innsapa a si ti. Nin zong ka chim lai i a ngai i a tuahmi ca lawng ah si te lai. Minute 40 hi hehchet i ka chimmi. Cucaah a lawng in kir a kan timh peng. Satan nih lawng kir, lawng kir, Pathian bia nunnak ah thlaici bantukin keuh kho loin kan thlaici ka vorhmi nihin ah ka von vorhmi nan thinlung ah caam lo dingin rian a ṭuan lai i micheu cu nan ngeih pa na tlau lai i lampi pumh a dih ah a tlau dih te lai. Micheu caah cun cu bia cu ai lak i ai nunpi mi caah cun thei a tlai te lai i sunparnak Pathian hmu lai. Cucu ni ah mi pahnih zumtu zongah kan i lo lomi kan si peng. Biakinn cu kan ra nain kan i thawh i kan ra nain kan ṭhu nain kir lei kan i lo lo. Cucu nihin ah a poi cemmi a rak si tawnmi si. A kirmi micheu lawmhnak in an kir. Micheu cu Pathian bia lawmhnak in an kir i thazaang he an kir. Micheu cu zeihmanh lo in an kir. Cucu Pathian kan biak ning phun hnih a rak si. Nin zongah Pathian nih a duhmi cu a lawng in kir a kan duh lo. Thinlung taksa thlarau ah dam lomi damnak he kir a kan duh. A ṭemṭawnmi vialte luatnak ding a kan duh Satan nih ṭemṭawnmi. Nan innchung ah lungdongmi zawtnak in ummi vialte lungdong lo kir a kan duh. Rethei sivang ummi luat a kan duh. Satan nih cincik a hrenmi luatter in lawi a kan duh. Nun duh dim pek a kan duh. Cucu kan pa nih a duhmi cu si. Cu bantukin nihin zong hi lawi ve ding in kan sawm hna. Nan thinlung van i timh ding in. Sihneseh kan peh ṭhan lai. Nihin chun kan i ruah dingmi kan tlangtar simi kha kan i peh ṭhan lai. Kan tlangtar Johan 15:8 kha kan chim ṭhan lai. Johan 18 15 a hme pariat kha sela a ṭha tuk hi bulletin an van tuah le te bak khi ka duhmi cu si hi bak khi kan tlangtar cu si. Thei tampi tlai, pa sunparnak langhter, Jesuh zultu hi pathum bak he kan tarmi cu si. Cucu ka van sermon ṭhan lai nin chun ah. Pa sunparnak, thei tampi tlai, pa sunparnak langhter Jesuh zultu hi pathum hi kan van chim ṭhan lai. Kan nulei zarh ah ka van chim bantuk kan si. Pathian nih a kan timhpiakmi a fale te kha thei tampi tlai a duh. Dum neitu nih thil a cinmi paoh cu thei tlawmte tlai a duh lo. Thei a tlai phot ahcun a za ko tiin thlaici tuh i apple kung cin a si lo lingmaw ti zong. A cingtu pa nih ai tinhmi cu tampi tlai he a duh. Tampi tlai i lawh i zuar i minung tampi ei hna seh ti a duh. Aw a thaw tuk ee cu aw ring cu apple cu tiah theithu zong kha a cingtu pa nih dum neitu nih ai tinhmi si. Pathian nih a fale te zong cu ṭhiamṭhiam in a kan cin i a kan toih i non a kan pek i a kan zohkhenh i ti a kan toih i tampi tlai hna seh ti a duh ve. Cu si caah cucu a biapimi si. Cucaah theitlaw tampi kan tlainak thawngin Pathian sunparnak a co khawhnak ding caah thei tampi kha tlai a duhnak cu si. Kan theitlai lawnglawng Pathian sunparnak hmuh khawh a rak si caah a si. Thingkung cu a ṭha le ṭhalo hngalh khawhnak cu theitlai in a rami a rak si. Cucaah thei a tlai lomi thingkung cu Pathian nih duh lo. Thei a tlai lomi zumtu cu Pathian nih kan Pa nih ai tinhmi a si lo. Cu bantuk kha si. Nang le kei zong cu ṭhiamṭhiam in Khrihfa kan sinak, zumtu kan sinak zongah kum tampi si men lai nain hnah lawng a hring i thei a tlai lomi zumtu si khawh rak si. Thei kha a leng in cun ai dawh tuk ko nain a par nain hring dul um nain thei tlai lo rak fawi te. Cucu um khawh rak si. Thlarau ram zong ah cu ṭhiamṭhiam in a taktak ngaingai ah thlarau ram zong ah in thei lawh awk um lomi si khawh rak si. Kum 20 zongah lawh awk um lomi, thei um lomi zumtu Khrihfa ai tikmi kan um kho ṭhiamṭhiam. Cucu ṭih a nung cemmi Khrihfa sinak rak si. Cucu a ṭihnung cemmi si. Thei a tlai ti lomi cu dum neitu a lawmhter bal lo. Thei a tlai lomi thingkung cu dum neitu ai lawm bal lo. A zeidah a timh ti si ahcun hau a duh. Zeicah hau a duh ti ahcun a cinmi vulei kha dat vialte kha a ei caah pawngkam i an dawp dingmi vialte zong kha amah ruangah ai rawk dih. Cucu vulei le thingkung a kal dan si seipiu i ah. Cu bantukin Khrih ram zongah Khrihfa sinak le thlarau ram zongah thei kan tlai lo tuknak thawngin kan pawngkam zong hi tampi kan rawh khawh. Cucu ṭih a nungmi si. Kan dawp, ai dawp non vialte. Cucu Khrihfa ram rak si. Cu si caah theitlai hi kan Bawipa Jesuh nih a kan tinhpiakmi cu si. Theitlai hau. Zei ruang ah dah thei kan tlai lo si ahcun a ruang kawl a hau. Zei ruang ah dah ka tlai lo? Non maw an ka tuah pe lo? Ti maw ai toih lomi ka si? Non maw kai toih lo caah ka tlai lo? I check a hau. Kan tlai khawhnak ahcun non pek a hau, ti pek a hau. Thil nan cin zong cu ṭhiamṭhiam a si. Kan non le kan ti cu Pathian bia a si. Kan non le kan ti cu Pathian i pehtlaih i thlacam a si. Jesuh nih kei cu misur ruang nan nih cu a nge a timi kha si. Thei ai peh lomi paoh cu a ruangah thei an tlai kho lo a ti. Kan Bawipa Jesuh i peh ti a sullam cu Jesuh Khrih he bia i ruah ti kha si. Pathian nih i chawnh khi a si. Pathian bianung Baibal rel khi a si. Jesuh he i peh timi cu. Tisa he ai peh peng mi cu tisa thei an tlai. Zohhmanh u law nihin zongah kan thei tlai hi tisa minung cu tisa an tlai lai. An thei hi si. Thlarau minung cu thlarau ah tlai si. Jesuh Khrist he ai ciah ve hrat le thla a cammi hrat le Baibal a relmi hrat cu an thei tlai kha Khrih thei an tlai ve ko nunnak kha a zia kha ti si. Cucu theitlai rak si. Cucaah thei nan tlainak thawngin ka pa sunparnak kha co selaw cuticun mi nih ka zultu an in ti hna lai ti kha ni ah a kan cawnpiakmi si Jesuh nih. Amah Jesuh hrimhrim kha a pa sunpartertu a si. Jesuh kha cu si caah a kan cawnpiakmi a si tukum zong kan lakmi cu a van sinak cu si. Thei tampi tlai kha a kan duh. Pahnihnak, pa sunparnak langhter. Pathian sunparnak kan timi hi zeidah a si ti ahcun sunparnak ti kha kan van chim lai. What is the glory of God? Pathian sunparnak timi zeidah a si? Pakhatnak, his nature. Kan fale te ca van chim pa an ti ca ka van nolh pah la mirang zong thei thiam law ka thiam ca si lo. Pakhatnak Pathian i a sinak ka si sunparnak cu his nature. Pahnihnak Pathian hi zeitluk in dah a biapit ti i a thilrit pi a rihnak khi si. The weight of his importance. Pathumnak a thil ti khawhnak ṭhawnnak kha a van i langhnak kha Pathian sunparnak a si. The demonstration of his power. Palinak the atmosphere of his presence. A hmaika i vulei le thuh thli a ummi hi Pathian sunparnak si thli kan hmu lo. Cu zong Pathian sunparnak a si. Pali panga palinak his goodness and all his eternal qualities. Zungzal a sinak le a ṭhatnak hi Pathian sunparnak a si. Cucaah sunparnak kan ti lengmang mi Bawipa sunparnak kan in pek, sunparnak co ko, sunparnak hin a ta si ko seh kan timi kha cucu si. Pathian a sinak, a ṭhatnak, ai dawhnak, a nun ziaza vialte kha kan nunnak ah a langh lawngah Pa sunparnak a langh khawh ding khi si. Cucu sunparnak ti khi si. Thilrit pi kha thil fate cungah a um i thil fate kha thilrit pi nih a nenh i cu a nenh tikah thil fate kha a neh a um thilrit pi a nenh ca khan a neh um. Cu a neh ummi kha sunpar glory ti cu weight of his important ti cu si. Pathian ziaza le a sinak le ai dawhnak vialte a nun vialte kha kan cungah a kan netmi kha Pathian sunparnak ti cu si. Cu lawnglawng Pathian sunparnak an hmu. Pathian ziaza, a thinsaunak, a ṭhatnak, dawtnak a neihnak, zaangfahnak a neihnak, misifak, kan Bawipa Jesuh hi sunparnak ah Pathian a langhtertu cem cu Pathian Jesuh, Jesuh hi a si. Van le vawlei vialte sermi thil vialte Pathian sunpartertu ah an langhter. Salm 119 pakhat ahcun van nih hin Pathian sunparnak a langhter dih. Thlapa arfi nih Pathian sunparnak an langhter dih. Sermi thil nih hin Pathian sunparnak hi an langhter dih ee ti. Nangmah le keimah i sermi vialte lakah sermi ah Pathian muisam sermi cu minung lawng hi a rak si. Vanmi hi Pathian sunparnak caah Pathian nih a muisam in ser hna lo. Minung lawnglawng hi keimah muisam in ser sih ti a timi cu si. Cucu mi van ṭha cem kan si. Vanmi hi Pathian muisam si lo. Kanmah lawnglawng hi a si Bible nih. Kanmah muisam in sernak Genesis a ngan pakhat 26 ah kanmah muisam in minung kan ser lai ti. Vanmi hi ka muisam in ka ser ti Bible ah um lo. Cucu minung kan sinak cu si. Cucaah Pathian sunparnak hi a phurtu kan si. Pathian sunparnak ai hrukmi kan rak si. Asinain Adam nih nawl a ngaih lo caah thei a ei bakin Adam nih a ei hlan ah Pathian sunparnak cu Adam le Eve ah a um i Pathian sunparnak cu an cungah a um. Adam nih a sual hlan ah Pathian sunparnak cu a cungah ummi cu sualnak a nei lo. Pathian cu sual khawh si lo. Pathian cu blameless, sinlessness of Christ. Jesuh Khrih hi sual khomi si lo. Pathian si caah. Adam zong sual a tuh hlan ah Pathian sinak a nei i Pathian sunpartertu an si an nupa in. Pathian sunparnak kha an i ruk i thianhlimnak, dinnak an nei. Ṭhatnak an nei dih. Asinain ei hlah a timi a van ei bakin Pathian i a sunparnak kha Adam in a tlau. Cu a tlaunak cu sualnak in Pathian sunparnak a tlau dih. Cucu kan buarnak cu si. Rom ngan pathum 23 ah mi vialte cu pat kan nawlbia kan buar dih caah Pathian sunparnak kan buar te. Mi vialte cu kan sual dih caah Pathian sunparnak kan bau tiah Rom cakuat Paul nih a ṭial ṭhanmi cu si. Cucu Pathian sunparnak a tlau. A tlau tikah cun Adam cu misual ai cang i Satan sinak, a sinak lungput le a zia vialte kha ai hruk dih. Cucu a hlengtu pa sinak a nei. A sertu pa Pathian sinak kha a thlau i a sertu pa si lomi milihchim mirokhrawl lainawng pa Satan mi ṭhalo pa hlen kha ai zumh caah a ei cia a nun ai hrawm Pathian sunparnak a tlau dih. Cucu Adam le Eve sinak a si. Cu a tlaumi kha Pathian nih a kan dawt tuk le amah muisam in sermi kan si caah Pathian nih a kan dawt tuk i Adam a sual hnuah Baibal in cu kum thong li rauh hnuah a fapa Jesuh Khrist kha hi vawlei ah a van thlah i Adam i a thlau i sunparnak vialte le a tefa vialte nangmah le keimah zong nih kan i hruk eihmi cu Pathian ziaza ṭhatnak le sinak si ti loin Satan ziaza le a sinak kan i vurhmi vialte kha Fapa Jesuh Khrist a ra le vailamtah ah a thi i a zummi paoh kha a van kan pek ṭhan le a sunparnak a kan hruk ṭhan. Cucaah Kolos a ngan pathum pakua ahcun Paul nih a hlunmi fenh kha nan i phoih i minung hlun kha minung thar Jesuh Khrist kha minung thar Jesuh Khrist kha ai hrukmi nan si a tinak khi si. Cucaah nang le kei cu sunpartertu dingah Pathian nih a kan duhmi cu si amah. Cucaah nangmah le keimah thei kan tlainak thawngin Pathian sunparnak kha a cang. Cu kan theitlai cu dawtnak, ṭhatnak, lawmhnak, thlarau theitlai, nemnak, thinsaunak, mah le mah intuar khawhnak, mi cungah zawnruah khawhnak, zaangfah khawhnak, vialte kha a van tlai tikah cun mi nih an van hmuh le Pathian sunparnak cu an peknak cu si. Zultu zong cu ṭhiamṭhiam in kan Bawipa Jesuh nih thil ṭha nan tuahnak le pakhat le pakhat nan i dawtnak thawng in vancung khua i ummi nan pa cu sunparnak a co a tinak ka si. Nangmah le keimah sunpartertu kan si Pathian. Pathian sunpartertu ah Pathian nih a kan duhmi a si. Sermi thil tiah amah nih hin a kan duhmi cu a si. Sermi thil vialte nih sertu sunparnak an langhter. Pathian sunparnak cu a sermi thil nih amah kha an langhter. Nang le kei zong cucu si. Cucaah nihin ah kan nunnak ah hin Khrihfa kan sinak ah na biakmi pa Pathian i sunparnak na cungah a um lo si ahcun mi thluachuakmi si khawh si lo. Pathian sunparnak a co ti lo ahcun rian ṭuan khawh si ti lo Bawipa kha an hmu kho lo caah. Cucaah zum lotu hmai zongah kan nunnak kha kan hmuh tikah vancung khua i ummi hmuh khawh lomi Pathian thlarau kha an hmuh khawhnak ding cu nangmah le keimah Pathian kan zumhnak i a nun kan i hrawm i kan nunnak ah nunzia ummi an hmuhnak thawng lawng in Pathian khi hmuh khawh a rak si. Thingkung nih thei a tlai i a thei ṭha hi thungkung hi a ṭha tinak cu theitlai in si bantukin zumtu kan nunnak zongah kan theitlai in hi nu hi pa hi Khrihfa zumtu Pathian fa tinak hi theitlai lawngah a lang khomi a rak si. Chimphuannak kan si lo. Chimphuannak cu kan thiam ti kan chim kho keimah zong ka chim len ko nihin zongah ka dir ko nain cu ka chimphuannak hi ṭhawnnak a um lo ka nunnak in a rak si. Cucu Pathian nih a hmanmi cu si. Cucaah nang le kei sunparnak petu si loin Pathian sunparnak a buartu kan simi hi ṭih a nung cemmi a si zumtu nun ah. Thluachuah ram an lut kho bal lo. Pathian sunparnak zei a rel lo i a nunnak ah zumtu ka si ti i sunparnak pek a duh lomi zumtu a si ahcun thluachuah ram an chungah um bal lo. Pathian suntar per lomi innchungkhar le hruaitu le Pathian a zummi ai timi hna ah Pathian sunparnak an nunnak ah um lomi cu mi thluachuakmi an si bal lo. An tefa zong thluachuah ram taktak ah an lut kho lo. Chan khat ah an tlau dih. Neihchiah vialte zong cu ṭhiamṭhiam a si. An tlau dih. Pathian sunparnak a pe i an nun ah a langmi nu le pa chungkhar cu an dam, thluachuah an co, tefa zong le thluachuah chan thong khat tiang Pathian nih thluachuah peknak Salm nih chan thong khat tiang a ti. Cucaah a biapi takmi si. Nang le kei teh sunparnak hi kan Bawipa hi kan pe maw? Zeitluk in dah nifate kan nunnak ah sunparnak hi Pathian sunparnak kan cungah a lang kho ve maw? Kan rianṭuannak ah a lang kho maw? Kan rianṭuannak hawikom ah Pathian sunparnak Jesuh ai dawhnak a zia hi a lang kho ve maw? An van kan hmuh tikah amah hi Pathian fa a si ko tinak ah kan nun hi a lang ve maw ti hi a rak si. Cucu Pathian nih a kan duhmi si. Nangmah hmangin na company ah rian na ṭuannak, na thinsaunak, na ṭhatnak an in hmuh tikah zei khi hme a biakmi si tiah mekhun biahalnak a um khomi a rak si. Kan thinsaunak, mi cungah zawnruah kan neinak thawngin cucu kan langh khawhmi kha a rak si. Cucu a biapi cemmi si. Pathian sunparnak thawng nangmah le keimah thawngin a Khrihfabu kha Pathian nih thluachuah pek lai. Nin zong ah CBCGR ah ngakchia upa tiang pastor tiang in Pathian sunparnak a phurmi kan si ahcun Bawipa ai lawm i sunparnak a co ahcun pek ding hi ai tha ti lo. Ka fale te nih ka sunparnak an phurh i ka sinak vialte an phurh caah thluachuah hi pek ding Pathian nih a nuar bal lo. Cucu a kan timhmi cu si. Cucaah sunparnak hi kan pek a hau. Kan nun hrimhrim ah kan nun ah Jesuh nunter i Jesuh he a sinak kha i hrawm khi a rak si. Cucaah Khrihfa si hi a rak ol lo. Pathian zumtu si hi a rak ol lonak cu a rak si. Vanram kai cu a ol te kan i ruahmi cu khamh ka si cang i vanram ka kai la ti hi cu a ol tuk nain a nun a har tuk. Khrihfa si hi a har tuk. Vanram kai la ti cu ol te i chim cio a si. A si. Asinain a tuah a har tuk zultu si cu cucu a rak si. Cucaah Bawipa nih thluachuah kan pe selaw tukum cu thei tampi a tlaimi Khrihfabu member Jesuh sunpartertu Khrihfabu kan si nakhnga cucu kan tlangtarmi a si keimah in thawk in. Nihin ah kan tuarter kho lomi Pathian sunparnak a pe kho lomi kan nun ah Satan nih rian a ṭuan i thei ṭhalo a tlaimi, lawh awk ṭhalomi a tlaimi vialte choih viar na selaw, ṭil viar na selaw, ei awk a ṭhami thei tlai na si thlarau thei. Cucu Pathian nih a kan duhpiakmi cu si. Midang caah thei thawmi, lawh awk ṭhami tlai ko na sih. Kan bia kan holh in tlai a hau, kan nun in tlai a hau. Cu lawnglawng pa sunparnak a co lai caah a si. Cucu Khrihfa nun timi cu si. Se pa sunparnak kan van dih cang, kan van hrilhfiah cang. Pathumnak, Jesuh zultu. Thei tampi nan tlai lai, pakhatnak, pahnihnak, thei tampi nan tlainak thawngin ka pa sunparnak kha nan langhter i pathumnak, ka zultu an in ti hna lai. Zultu cu zei? What is the disciple? Zultu timi hi zeidah si? Zumtu paohpaoh hi zultu kan si lo. Zumtu paohpaoh hi zultu kan si lo. Khrihfa ah cucu si. Zumh cu a ol te nain zultu si har tuk. Philippi a ngan pakhat chung zongah hleikuam a si cu nizan na van relmi kha khuaceu ni 29 a si kha. A zumh lei lawng kha si loin Paul nih zei a ti? A intuarnak zong kan i hrawm tinak cu si. Minung tampi nih ah Khrihfa kan zumhnak hi a zumtu lawng kan si mi cheu cu zultu kan si lo. Cucaah Pathian sunparnak co lo. Pathian nih a kan tinhpiakmi cu a zumh lawng si loin a zultu bak si a kan duh. Disciple ti si. Zultu timi a sullam cu zeidah a si? Zultu palei nih kan rak timi kan Bawipa Jesuh Khrist a zultu nak hi disciple ti si. Apostle disciple lo um. Anmah khi disciple ti si. A sullam cu Khrih he Jesuh he a ṭhuṭi, a eiṭi, a kalṭi, a itṭi, amah he umṭimi khi disciple ti si. Cucu si. Zultu pahlei hnih zong kha lam zultu ti ka si. Pathian nih cu bantukin zultu si a kan duh, zumtu si loin. Jesuh Khrist i zultu timi cu zeidah a si? Jesuh Khrist kha a hnu ah ka zul la tiah a pum ai pemi Jesuh Khrist sinah a cawng i a cawnmi kha a nunnak caah ai nunpi i Jesuh a cawnpiaknak zong kha a nunnak caah ai nunpi i a nunnak ah Jesuh nunnak a langhtermi kha Jesuh Khrist zultu ti cu a rak si. Nina nang le kei zong zumtu zumtu si cu ol tuk. Ka zumh le vanram ka kai la Jesuh ti cu a ol tuk nina a ol tuk mi si. Sinain zul zultu kan tlawm tuk. Zumtu cu kan tam tuk le Pathian sunparnak langh khawh lonak a si. Pathian nih zumh lawng in a za kan ti lo. Zumh i zultu si a kan duh. Cu si caah zultu si kha nihin ah a biapi mi a si. A donghnak a kan cahmi cu zultu si. Mi vialte kha va kal u law Methai 28 18 zongah miphun vialte kha ka zultu va ser hna u tiah nawl pek a si Khrihfabu hi. Zultu ser rak si. Zumtu a ti lo. Zultu ser u a ti caah a si. Cucaah zultu si hi a biapimi si. Jesuh Khrih keneh a zulmi, amah nun a cawngmi, amah bantukin bia chimmi, amah bantukin a kalmi, nun a neimi, thinsaunak, dawtnak, a lungput ṭhami Khrih bantukin ai cawnmi kha zultu ti khi a rak si. Ol lo. Amah le vailamtah kha i put selaw ka hnu ka zul seh a ti. Vailamtah ti a sullam cu mithi tinak si. Vailamtah ai putmi paoh hi mithi an si. Zeicaah vailam ai putmi paoh cu Rom chan ah damiah an si caah vailam ah thah an si. Cu bantukin Jesuh zong kha thah a si damiah karlak ah. Jesuh nih ka hnu ah ka zulmi cu amah le vailamtah tung i put selaw ka zul seh ti. Keimah vailamtah tung kha i put selaw ka zul seh a ti bak lo. Amah le vailamtah kha i put selaw cross kha ka zul seh ti. Kanmah le vailamtah put ti si. Kanmah le kanmah vailamtah cu zeidah si ti ahcun kan minung duhnak khi a rak si. Amah le a duhnak kha a lungput kha thi seh, a minung sinak kha thi selaw keimah ka sinak kha ka hrawm seh ti khi si. Vailamtah put timi cu. Cucaah zultu si a rak ol lo i Jesuh vailamtah a put bantukin kan vailamtah hi put hi a rak si. Vailamtah putu paohpaoh cu mithi an si. Vailamtah put hi a har tuk. Kan Bawipa Jesuh i vailamtah a putnak cu Jerusalem ah ka kal ve le hika zawn hi an putternak cu a van kan chimh le kha Rom chan lio ah kan Bawipa Jesuh i a kalnak cu a kan piah le kan mitthli a tla. Cu zawn ah cun ka tlaknak cu a van kan chimh le lamhruaitu kai nih Rom chan a si le cuka atu lio ah cun lung cu an phah le mil cut in cun kan kal le kha lio i kan Bawipa Jesuh i vailamtah cross ai put lio ah cun Rom uk lio rak si le katria toih rak si lo lung lawng te rak si le lunghar lawng te a lian lian lawng te han chiah le an rak chiahnak si kan Bawipa Jesuh cu vailamtah ai put le cu lunghar pipi cungah cun a a kal le a ngaingai Bible nih a ṭial lo nain cu tluk in a van tlu le kan Bawipa Jesuh hi ti si a van tlu le a khup hi a man dih ngawt an ti a tampawr vialte le a khup hi zeicah lunghar papi ah khan a tlu le Rom cozah nih ka ṭia lawngmi a rak si lo kan Bawipa put lio cu a kuai dih an ti kan Bawipa Jesuh i khen sawh si lo a in tuar ding khuaruahhar a ngal vialte he a kawi dih a khup leng vialte a kuai dih a van chim i a taktak ahcun kan ngaih hi chia tuk kan Bawipa tuar hi khuaruahhar a si cucu vailam tah cu si vailam tah lam kan timi cu si vailam tah hi vancung kainak pakhatnak a si pahnihnak vailam tah cu intuarnak a si zumtu hna kan i put dingmi rak si cucaah zultu si a ol lo a chel caan ah hin ruah ah hin ṭah thluahmah nak ding um Thiang Thlarau bawmhnak lo in cun a zumh cu olte ko cu te Jesuh cu a ka khamhtu le ka bawipa a si ti cu a ol tuk ni ah kan cawnpiak na le khamhnak kong tang in kan zumh nan ti le a dih ko lo maw khamhnak cu tuahsernak si lo Efesa ngan pahnih a me pariat ah khamhnak cu tuahsernak pakhat man ai tel lo a vel thawng in a si ti asina belte zumtu si hnu ah cun tuahsernak ai tel peng Jesuh kan i zulh a si a rak ol lo cucaah ṭah a hau caan ah ṭah a hau zumtu cu ngaihthiam caan ah ngaihthiam nina a kan ti caan zong ah hin ṭah a rak hau mi nih a kan tongh caan zong hi ṭah a rak hau lawmhnak peng hi a rak si lo pangpar phahmi si lo lamkaltu timi cu cucu nihin ah Jesuh nih a chimmi ah lamkaltu ka zultu si u timi si amah kan i zulh amah nun cawn a si amah he a kal ning bantukin kal a si kan nunnak ah amah khi i phurh a si kan cawnmi vialte Jesuh sin kan cawnmi kha midang sinah chim a si cucu zultu ṭha kan ti nin zongah kan Khrihfabu chung zongah hi Khrihfabu zongah Pathian nih a kan timhpiakmi cu a zumh lei lawng in ka zumh ti vanram kainak lawng si loin zultu ṭha si hi a kan duh cucu nihin ah a biapimi bak ka si a ol lo hi ka chim ah hin keimah te kai ruat mi ka ngaihthiam bal maw mi ka ngaihchiatter maw mi hi ka ngaihchiatter maw ka nun hi fih ka nung maw zei hla ka lawh i check ve hau. Zultu timi cu a sisawh rak si lo caah a si. A har tuk. Khrihfa nun hi olten pei kan i cawnpiak le nihin ah in kan tlau viar cang cu. Khamhnak hi a laka free bak a si. A hmaan. Khamhnak tiang i free an kan i zai i intuarnak kan i hrawm duh lo. Zultu si kan duh lo caah nina pa sunparnak a langh lonak cu si. A ol lo. Cucu Bible biatak ke ka chimmi si. Ol lo. Bawipa nih a kan duhpiakmi cu zultu a si. Khuazakip ah va kal u law ka zultu va ser u a ti caah nawl pekmi kan si caah a si. Cucu zultu a sinak cu a si. Zultu cu a nunnak kha ai pe la Jesuh Khrih sinah a petu a si lai. A nunnak ah hi zohchunh awk a tlak lai i Jesuh a nun bantukin Jesuh a nunnak ah a um i an hmuhmi kha zultu taktak active commitment an ti cucu a si. Jesuh sinah a cawng lai, a cawng peng lai. Zultu pahlei nih zong kha kum thum le cheu chung Jesuh nih a umpi hna le an cawng. A nun vialte kha an cawng. Jesuh i bia a chimmi a sinak a nun vialte kha an cawng i Jesuh nih caminpuai an awng cang a ti le kum thum le cheu in a kaltak hna vailam ah a thi i pa sinah a kaitak hna. Cucu Jesuh nih a tuahmi zultu ah a sermi hna cu si. Jesuh zumtu cu Jesuh nawlcawng imitation of Christ a ṭuh khu a si. A sining vialte hei cawn i hei a ṭuh hei khu kha zultu ti cu si. Nina Pathian nih siter a kan duhmi a Khrihfabu zong thei tampi tlai pakhatnak pa sunparnak pek pahnih langhter Jesuh zultu si hi si. Cucu kan si ahcun Pathian sunparnak co i nina Pathian lianngannak vialte a co lai i nangmah le keimah thawngin Pathian he mi nih an hmuh khawhnak cu a si. Nina zeitindah kan si khawh lai biahalnak um lai ka im kho lo ee ka si kho lo ee ka nun hi ee minung tisan ka si ve ta ah kan chuahkehpi mi kha kan i lo lo i micheu cu innchungkhar in chuahkehpi mi kan hrampi kan i lo lo kan chuahkehmi nu le pa zong kan i lo lo caah kan dirhmun kha ai lo lo zeitindah ka um khawh lai ka van chim tikah zultu nun sunparternak zongah ka langh khawh lai nan ti men la a har tuk minung tinchia le minung sinak in ka chimmi si loin Pathian bia cu minung thluak le thiamnak tinchia nih a tuakmi si lo thlarau lawnglawng i hngalh khawhmi rak si Pathian bia cu thlarau i ṭialmi si caah nihin ka chimmi zong hi tinchia in na tuak si ahcun na dih bak lai tinchia si lo Sign a si lo, teihpan a si lo. Pathian bia cu Bible a si. Zumhnak bak i tuahmi lawng nih an comi a rak si. Thiang Thlarau bawmhnak le zumhnak lawnglawng nih a phi a um, a phi um lo. Cucu Pathian bia sinak cu si. Nin zongah kan nunnak ah, kan umnak ah, kan nunnak cio zongah keimah in kan nun khawh lomi hi tampi um ve kei zong. Cu ka tei khawhnak cu ninah bawmtu Thiang Thlarau lawnglawng in tei khawhnak ka rak si. Jesuh nih ka pa sinah ka kal lai i Johan 14 ah bawmtu a dang ka van in thlahpiak hna lai i an bawmh hna la ti caah a si. Nina lungdongmi nan um sual maw? Nunnak ah Pathian sunpar loin kan nunnak ah lungdong in nan um sual maw? Kei hi ka lo cang, ka pa na sunparnak zong kan pe ko, zultu ṭha zong ka si lo tiah lungdong in nan um maw? Um hlah u. Bawmtu Thiang Thlarau kan thlahpiak hna te. Cu thlarau kha sawm a rak si. Cu thlarau cu bawmtu a si. Cucaah a kan pekmi bawmtu a support, comforter, mediator a si. Advocacy Thiang Thlarau cu hnemtu, bawmtu, biachimpiaktu, hnulei in a kan support piaktu, helper, bawmtu a si ti. Ni na Thiang Thlarau na sawm si ahcun an bawmh lai. Pathian Thlarau lo in cun Pathian bia zulh khawh si lo. Jesuh he i hawikomh khawhnak le a nun cawn khawhnak ding cu minung nih hin cawn khawh a rak si lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak lawng in cawn khawhmi a rak si. Nangmah in cawng lai ci minung sinak in i tim hlah. Phungki pawl an cawng, ziaza ṭha an cawng, ramlak ah an um, puan an i ei, an lu an i kong, phanat hmanh an i hruk lo. An phanat hruk lo cu thil ṭha tuah ah hiarhte ka lamh sual la le lainawn i sual a ti caah an ti le phanat an i denh lonak si. An kal zong ah phungki nih tin zeitik hmanh ah khua zoh la lo. Phungki cu tin khua zoh lai, hi can lawng a zoh lai ti si. Nu a hmai i taṭawk ṭha kal zong ah zoh khawh si lo. Ai zoh ahcun ṭihnung bakmi si. A hmai lawng a kal lai. Cu tluk in an ulh. Asinain an cinh lio lawnglawng ah an cinh khawh. Cucu a chimmi Ungmawng nih ကျင့်တဲ့အချိန်မှာပဲကျင့်လို့ရတာမကျင့်တဲ့အချိန်မှာတော့ပျောက်ကွယ်သွားတာပဲတဲ့ An cinh lio i inn chung i kan um i rirang kung tang le ihnak khaan i kan cin i kan thinlung vialte kan pek i thil ṭha tuah ding le ruahnak ṭha kan ruah caan lawngah hin kan cinh khawh i kan van cinh lo tikah a tlau ṭhan e ti. Cucu a rak si. Minung sinak in Jesuh sinak i hrawm khawh a rak si lo. Thiang Thlarau lawng lawng in a rak si. Cucaah Jesuh nih ka kal lai ka thlah lai cu an bawmh hna lai ti ni si. Nin zong Thiang Thlarau sawm hna usih. Thei a kan tlaitertu i Thlarau theitlai cu Thiang Thlarau a si. Jesuh Pathian sunparter khawhnak ding cu Thiang Thlarau lawng in glory kan tuah khawh. Zultu ṭha sinak ding Thiang Thlarau lawng tein a rak si. Cucu nihin ah kan pemmi kan zaten keimah in a luan ciami caan i kan Bawipa Jesuh kan ngaihchiattermi tampi um la kan i hruk eimi nihin ah kan nunzia zong hi kan Pathian a ṭapnak le ngaihchiatnak hi tampi kan tuah kho ve. Kei zong hi ka si kho. I check hna usih law Pa sunpartertu ah pe hna usih law Thiang Thlarau sawm hna usih law thei tampi a tlaimi mi nih ei khawhmi sunpartertu zultu ṭha mi nih a kan hmuh i Pa an thangṭhat khawhnak lai tukum 25 cu thei a tlaimi tampi Pa sunparnak zultu kan tlangtar si bantukin kan nunnak ah kan tlangtar bantukin keimah in ngakchiat pia tiang Pathian sunparnak Pathian he mu selaw zultu ṭha ka kan ti ve mi kan sinak lai kan zate cungah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.